Napi gatra semeton sareng sami? Apa kabar? Iseng-iseng mitbitin raga. Napi sané kababat kabibit? Sakadi ring ladangé. Mubut padang mibit ubi. Buin mani yén niluh ledang kayun, ngiring singgah ring kubun beliné. Matbat, mitbit, mutbut. Kabibit-bibit mula ubi. Di sela-sela dinané ubi tur kasela. Ngragraging tata susila. Napi sané patut kamargiang? Napi sané patut kawecanayang? Sareng-sareng ngiring mangkin makarya ring kelir interneté. Kelir Wayang Mayapada nunasang sarana teknologi. Béh, tiang mangkin di Kubu niki ngumbu sing nawang teknologi. Tiang santong, tiang celepeng, penuding. Penuding jegog jublag pemade tur. Abian tiang, tiang santong, tiang celepung, miwah tiang bulu. Ngeling-ngelingang pesuling. Dini di Kubu ngalih tiang telung buku. Sané kabuku baban bibit. Nglarasin petuding. Budang bading peteng lemah di Kubu Padidi. Kutilang kutaling, kutilang kutaling, tilalung lang lung, ling lang ling lung. becik pangisepé, mangkin dados ngardinang pangumbang. Yén sampun resep-resep pangisepé, menawi dados mangkin ngawiwitin ngembangang pangumbang, ngambang-ngambang ring uripé. Ngumbang isep apunika wantah margi uripé, wénten magejeran, wénten bulus, wénten lelangakan. Bah, kénkén carané ngumbang isep tutune. Ada telu carané tu, dadi ngejer, dadi bulus, dadi adéng-adéng pelakonné, lelangakan. Asapunika kocap sruti, srutiné ring suara tetabuhan gamelan Bali. Ngumbang isep pidan mani lemah peteng mengawanang.